Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zifukwa zimene zimapangisa anthu kunena kuti atuluke chisilamu. Inde anthu ambiritu akulowa chisilamu, ndipo anthu ambiri akuzindikira malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, pambuyo pake anthu ochuluka akumabwerera kuchipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Koma zimakhala zomvetsa chisoni komanso zodabwisa kupeza kunena kuti anthu ambiri abwerera kuchipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala pamene pangothaka nyengo ndikupezeka kunena kuti anthu amene aja abwerera kumene adali kumipingo yawo imene apemphera. Kodi chifukwa chimene chimapangisa kunena kuti anthu amenewa azibwerera kumene adali ndi chani? Mwina pali anthu ena amene amaganizira kunena kuti mwina amalowa chifukwa cha zina zake kapena amalowa chifukwa cha zolandira. Inde izo ndi zimene anthu ambiri amakhala akulingalira, komatu si choncho. Pali zinthu zambiri kapena kuti zifukwa zambiri zimene zimapangisa kunena kuti anthu abwerere ku mipingo imene adali. Ndiye ine ndikufuna tingofotokozako chinthu chimodzi chimene chimapangisa anthu kunena kuti abwerere ku mipingo imene adali. Pamene anthu alowa chisilamu amakhala kunena kuti amvesesa zimene chisilamu chikufotokoza komanso zimene chimakhulupirira, koma chifukwa chosowa sapoti zimapangisa kunena kuti anthu amenewa abwerere ku mpingo imene adali. Paliro anthu ambiri amene adalowa chisilamu koma amasowa ngakhale shekh owaphunzitsa, amasowa ngakhale asilamu ena ake amene angobwera kumeneko kuti awaphunzitse pa zinthu zambiri, chifukwa chonena kuti akusowekera knowledge kapena kuti sakuchiziwa chisilamu chobwino lomwe sanachiphunzire, zimapezeka kunena kuti akutuluka. Munthu ngati sadaphunzire ndiye kuti sangasate njira imene iliyoona. Abale anga olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, ngati anthu sitidaphunzitse komanso ngati anthu sitidapase sapoti yabwino pamene anthu alowa chisilamu, ndiye kuti chimene tizitenga ife ndi mafiga anthu amene alowa chisilamu, kuti kwakuti kudalowa asilamu okwana mwina 100 chakuti mbali naso kudalowa asilamu ochulukanso. Zimenezo ndi zimene ifeyo tizisungira, koma ziwani kunena kuti anthu amene tidapanga dawa, anthu amene adalowa chisilamu aja akuvutika, akusowa sapoti ya ifeyo asilamu. Chifukwa chani? Tidangopita kwangopanga dawa ndi kumabwerawo. So kuti zikufunikira mwa ife anthu kunena kuti papezeke ena ake amene azipanga sapoti, amene azithandizira ma new muslims ndi cholinga chonena kuti aphunzire bwino, achiziwe chisilamu, ayiziwe tauhidi yeniyeni. Munthu ngati waphunzira bwino lomwe ndiye kuti sangasontheke pa chinthu china chilichonse. Ndiye tiyeni tiwalimbikise ma new muslims, tiyeni tiwaphunzitse, tisango wapanga dawa ndi kuwasiya, komano tikuyenera kunena kuti tiwazindikirise cholinga chonena kuti aphunzire mu ja Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran.